Headlines kan mga barata, duwang persona nalapnos ang lawas matapos dukutan ng kalayo hali sa nagkurab na dikrudong kusinilya sa Milaor, Camarines Sur. DOH-OIC Secretary Maria Rosario Vergere asin DSWD Secretary Erwin Tulfo bisita kan siyudad kang Naga sin siyudad kang Iriga ngunyan aldaw. Public Safety Office asin Solid Waste Management Office parehong nagaandam sa paabuto na ondas. Suspect sa pagpabakal in illegal na droga sa Banuaning Nabua, Camarines Sur, arestado. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Duwang persona ang irido matapos malapnos ang saindang lawas kan madukutan in kalayo hali sa dikrudong kusinilya sa Banuaning Milaor, Camarines Sur kan sumagong aga. Aramon tang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Inabutan ming paluwas sa eskinita kang Zone 6, Barangay San Jose, Milaor, Camarines Sur ang mga persona ni na Dave Manuel Jegos in kaibahan kay ni na minamati ang pagkalapnos kang sa inang lawas. Susog sa biktima, nagsangaw subot si Kusinilyang Dikrudo hasta magdakula si Kalayo. Si ano po itong ano kang kusinilya? Nag-ano? Nag-pigpipit na tangaring masarado si Kalayo. Dahil nasasara, biglang na ano, na naulbot. Biglang ano si Kalayo. Ano nagulbot na eh? Naulbot na gano'n lang, nagluwag, Sangaw na. nagsangaw na. Iyon ang ano. Sa pag-imbestigar man, SFO1 Anthony Mahinay, arson investigator kang Bureau of Fire Protection kang Naga City Fire Central Station, nagpiprito sa ang biktima kang mangyari ang insidente. Sa tuyang investigasyon, initial na datos sa tuyang nakuha, nagluluto ining si Dave Manuel Arevalo, Diego, 25 years old, single, as in may kaibanan siyang certain borbe. So sa indang pagluluto, ang sabi kang sa tuyang witness na which is relatives in kataid sa naman na harong, dai mapalsok ining apod kay ni yung improvised diesel feed stove. O dai na kayang palsukon, so siguro dai ko pa man sinda makaulay halagad base sa initial na pahayag na sa tuyang witness, po pwedeng sinabuyan nila ng tubig sa pagmamaot na inimagadan kaya nag-amplify ang kalayo. Naiwasan man na makalakop ang Kalayo hulit na simentado ang lanob kang harong kang biktima asin aldaw nangyaring insidente. May pagirumduman sa SFO1 Mahinay sa mga nagpipritos. Very important sa tuyang mga magurang sa household, kaipuhan imulata, especialmente mga aki na tao na magluluto o kita mismo mga magurang. Kapag kita nagluluto involving pots, especially maging particular na kita prito, which is senaryo ngunyan. So pag yan dinakop kang kalayo accidentally, nung kita mag-introduce ng water sa tuyang niluluto kasi pinapa-amplify niya lang ang tendency na dakupon kang kalayo. Ang tamang approach ta kayan, magkuha kita ning mahuruhibog ni tela kung da ita na kayang palsukon and saka ta siya itabon, blanketing. So para gugutumon ta ang kalayo kang hangin, starving na inaapod. Hulit na sa Milaor ang insidente na nakapag-responde ang Bureau of Fire Protection sa Naga sa paghuna na sa Barangay Mabulo ang kasulo. Ipinasa na lang kang arson investigator kang Naga ang mga detalye na sa indang nakuha sa Milaor Bureau of Fire Protection. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, bago ang kasulo sa boundary kan Milaor asin Mabolo, syudad ning Naga, nagresponde mo na ang mga personahe kan BFP Naga asin iba pang fire volunteers kan syudad sa sarong dakulang commercial establishment sa Barangay Tabuco, syudad ning Naga. Dahil naman sumuot nagdakula ang kalayo matapos na masumpitulos nin fire extinguisher kan mga personahe kan nasambitan ng dakulang tindahan. Sa iba pang bareta, Solid Waste Management Office asin Public Safety Office sa Naga sabay-sabay ang preparasyon para sa paranihon na undas. Aramon tang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Personal na pinagbisita ni Engineer Joel Martin kang Solid Waste Management Office ang Concepcion Catholic Cemetery, ang pinakadakulang pampublikong kampusanto sa siyudad kang Naga. Susug kay Engineer Martin, gusto niya masiguro ang tunay na sitwasyon sa kampusanto asin aramon kung ano pa ang mga kaipuhan. Igihiling ta na po si status kan si pagpalinig ta
sa Naga City Public Cemetery sa Concepcion Pequeña para lang po masigurutan na sigabos pong parte iti sa sementeryo ta nahihiling malinig para lang po tawan ng kumbenyensya si mabirisita po sa mga mahal sa buhay nila. Asin masiguro mi man po kung ano pa sikulang tangani po na mahipnoan ta pa. Ang nahiling mi po digdi halos 90% po marinig na kita. Sa masunod na mga aldaw, ilalatag naman subot ninda mga tents at tubangan kang Campo Santo para sa mga medical personnel, PNP, Bureau of Fire, asin kang sa inda mga personahe. Mapalag na kami mga tarpaulins para lang po aram kang mabirisita digdi kung sa insinda madaruman, aram po kung anong gigibuhon sa indang main entrance, sa po ang luwasan, bawal po ang paratinda sa atubangan, malag po kita dyan ng station po kan sa tuyang mga medical health personnel as instructed by our Mayor Nelson, na maglaag po ng mga tent para lang po duman sa mga medical group sa PNP saka po sa mga tao na iyo po ang mamantinir kang kalinigan asin matao po ning liwanag asin kalinigan po sa laog ng sementeryo. Sa lado kang Public Safety Office, crowd control, seguridad ka mga mabisita sim pagbanar kang trapiko ang tatawan man, nin atensyon susugman kirene gumba pamayo kang PSO. Nag-uurulay na ngunyan so iba-ibang mga organisasyon, communications group, peace and order, so sa tuyang mga pag-iriba sa barangay, mananungod sa preparasyon. Girumdumon ta lang na bukas ang mga sementeryo ngunyan, so inaasahan ta so pagdagsa kang mga tao. So it will be a concern for crowd control, safety, and traffic management para sa samuyang grupo. And with that, we are hoping that by the end of this week, we will be ready with all the arrangements from traffic management to security operations up to crowd control, including itong mga medical team na i-deploy in cases na may mga ngaipuhan ng asistensya. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, suportado ni Rene Gumbakan Public Safety Office ang planong pagbugtak ng mga CCTV camera sa mga pribadong kampusanto digdi sa syudad ng Naga ngunyan na paabuto na undasa. Susog ki Gumba tama lang subuot na gibuon ini kan mga may pribadong kampusanto para mamonitor ninda ang mga madalaw ngunyan na undasa. Naglalao man si Mr. Rene Gumba na magigibo man ini kan lokal na gobyerno kan Naga na makapagbugtak nin CCTV camera sa mga pampublikong kampusanto. Iyo po. In fact, duman sa mga pribadong kampusanto, pig-encourage mo iyan para ma-monitor ninda so sa indang area of responsibility. We hope to do the same in the public cemeteries. Bako sana po ining para sa seguridad, kundi para din mismo sa monitoring kang mga ipuhan ng asistensya. Halimbawa, may nadismayo sa sarong lugar na mayong presensya. So, for certain data man kayang mag-cover yan 100%. So, we will be leveraging technology. We support that. Padago sa mga bareta, harabunan in metro nin tubig sa Naga nanunutaran. Detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Liwat na nairehistroan panhabonin metro kan tubig sa magkakaparang harong sa Almeda Village sa kasubagong aga. Sigun kikar siya na sa Abedra, 23 anyos, alas 6 tinaaga kan madiskubre kan sa iyang pamilya na nawawaraan na ang metro kan send ng tubig. Kaya tulos manining nagpasiring sa Police Station No. 2 Naga City Police Office tangani nga may report ang insidente. Maraming ito yung banda mga alas 6 aga. Tapos balik po, naman po sa lugar rin, sa village po. Bali, 5 araw po, 5 dapang nawaran. Sa nangan po, madakot naman po so, sabi naman po ang mga nabiktima. Sabi mo po kaya itong Rizal, disappear. Lampas 115 na po. Sinisial man na pagkikipag-ulay sa Theft and Robbery Unit ka na Police Station No. 2. Lagpas na nga sang gatos unreported na biktima kan panhabon nin metro kan tubig sa enterong barangay sa syudad ni Naga. Ana PNP padagos pa ng investigasyon asin paghahanap kan mga CCTV footage para sa posibleng pagkakabistuhan kan mga ini. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak.
Sa pagbabalik kan news break, Department of Health OIC Secretary Maria Rosario Vergere asin DSWD Secretary Erwin Tulfo bisita ngunyan sa Naga City asin syudad kan Iriga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV. 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, si Department of Health OIC Secretary Maria Rosario Vergere ang panginot na bisita sa 89th anniversary kan Bicol Medical Center. Sa iyang mensahe, sinabi kay Edina Apuera sa 89th anniversary kan BMC yaon man sinda para makisumaro sa primerong anibersaryo kan Cardiac Center kan BMC na bihira sa mga ospital sa nasyon. Ang Cardiac Center kan BMC an parte lang kan iba pang specialty center sa nasabing ospital. Kaya kami naandito is for us to celebrate with all of you this 1-year anniversary of your Cardiac Center. Hindi po biro na magkaroon ng isang ospital ng ganitong technology at ganitong mga iba't ibang services na binibigay natin. During the time that we have drafted our Philippine Health Facility Development Plan, this was issued in 2020 and this was our roadmap para makita natin kung ano yung mga facilities na kailangan natin dito sa ating bansa. Nasusugan pa po ito nung nagbigay ng pronouncements ang current administration natin na specifically sinabi na kailangan meron tayong mga specialty centers sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mientras tanto, nasa syudad din Irigaman si DSWD Secretary Erwin Tulfo asin iba pang opisyales kan DSWD para panginotan ang inaugurasyon asin MOA signing kan DSWD Satellite Office sa syudad din Iriga. Presente man ang mga lokal na opisyales kan syudad ng Iriga sa panginginot man ni Mayor Rex Oliva.
Kaibahan man ni Secretary Tulfo ang Bicolana asin Erigenyang si Undersecretary Ninya Taduran. Sa satuyang police report, 0.5 grams ng illegal na droga na nagkakantidad ng 3,400 pesos ang nakumpiskar sa suspect na si alias Junior 27 anyos, residente kan Zone 3, San Jose Iriga City, matapos ang ginibong anti-drug bypass operation kan Nabwa Municipal Police Station sa pakikipagkoordinar sa PDEA Camarines Sur. Kinokonsiderar ang suspect na si street-level individual pag-abot sa pagpabakal ng illegal na droga. Sa iba pang bareta, mga kolorom na top-down tricycle, problema ngunyan kan banwaan ng Libmanan, Camarines Sur. Aramon ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Pigihinguhangon niya na masolusyonan ang problema sa mga kolorom na top-down tricycle sa banwaan ng Libmanan, Camarines Sur. Kasod maginibuan sa Roga Committee meeting sa pamamayo ni Kagawad Edelson Marfil kan Committee on Transport. Kaibahan ang manlain-lain na sektor ka na transportasyon sa banwaan. Tangani nga mapag-ulayan kon pera. Ang gusto nga may adjust na pamasahe sa tricycle. Padyak asin iba pa. Sigun kay Rodel Albuero, ang Libmanan Toda Federation President, dapat na mapag-ulayan kan lambang zero ang nasabing problema ninulita apektado man ang mga tricycle driver na may prangkisa. Iyo po to ang medyo address ko niyan pag-ulay-ulayan. Sharing man po nga ni kan sinabi kan sa to yung mga legislator na dapat magtaraguan sa maray na pag-urulay. Taning masolusyonan na gabos sa problema. Kita baga, may mga problemang magabat kung makakasarundo kasi pag-ulay-ulayan. Sa mga member po kang TUDA, dahil pa pamumag hadit, kasi sa mga pasahero, ang sangguniang bayang, kasi sa panginot po kan sa tuyang mabuot na kagawad si Kagawad Marfil, hinahanap po ang maray na solusyon. Taganing dahil man agrabyado yung pasahero, dahil man agrabyado si mga driver as an operator, taning magtarabangan po, ninguli sa panahon niyan, kaya po talaga ang pagtatarabangan. Magin ang Philippine National Police, magibumanin paagi tanganing makaulay ang mga driver kana kolorom na top-down tricycle tanganing mas maiwasan ani riwal darakan aragawanin pasahero sa lugar. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padago sa mga bareta, nag-urulay na kan subagong aga ang incident management team na pinagbilog kan lokal na gobyerno kang Naga para sa 2022 bar examination nagigibuon sa syudad kan Naga. Susog kirinig gumba kan Public Safety Office dai pa sinasabi kan Korte Suprema kung ari na universidad digdi sa Naga ang magiging venue kan bar examination. Alagad yaon lang subuot an sa indang pagpreparar para sa nasabing aktibidad na dati naman pinaggibo sa syudad. Gigibuho na ang sa tuyang bar examinations ngunya na November digdi sa syudad kang Naga. Pagkatapos kang gibutang ini at yan alas 9 ma-convene so incident management team na pinag-create kang sa tong alkalde para urulayan na sa mga detalyes kang preparasyon. Eventually we will be announcing through the public information officer so mga detalye po kayan kang bar exams na iyan nagigibuhon. Anyway, nakaranas na kita kadtong inot, so halos parehong proseso ang gigibuhon ta. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta kunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.